jalg jälle kinni raisk. Keba kätt. Tahtsin otsa ringi lasta, aga vaata. Sul on naelad ju. Hakkasin laskma. Aga niimoodi haakis. Kuidagi püsti. No, Mina päris püsti. Sina püsti. Suht püsti. No ja siis kas teisele poolele? Nii lihtne oligi. Esiratas läheb siia põhja kinni kohe. No lase esiratas sisse, siis tõstame esirata välja ja näe, läheb. Jääliselt. Vette kuisanda neid. Saatut läbi või? Üks, kaks, kolm. Vajuk siia, oota. Oh, jah.
ma ei teagi, et näe, mul läks ka siin, siit hakkas minema. Ja vaata siin, vaata, ma tulin siit, aga siin oli see läbi sõidetud koht juba. Ja siit läks kuradi, siit vajus alt ära. Ja, kadus ära ja siis läks rauh alt ära. No sul oli lihtsalt, satsid kuradi libeda koha peale.